en la ciudad más linda del sur de Chile. El Conquistador de Valdivia, 95.7. Ministerio de Agricultura, Instituto Forestal, Infor y la política silvoagropecuaria del Gobierno Regional de Los Ríos, en Mañana de Noticias de Radio El Conquistador, presentan Sonidos del Bosque, un espacio de análisis, información y conversación sobre el desarrollo y avance del sector forestal en nuestra región de Los Ríos, con la participación de la Asociación Chilena de Propietarios del Bosque Nativo, Aprobosque, y la Asociación Gremial de Pequeños y Medianos Industriales de la Madera, PYMEMAD. A partir de ahora, te invitamos a escuchar Sonidos del Bosque a través de la señal de Radio El Conquistador Valdivia. Síguenos y opina en Twitter en @SonidoBosque. Así es. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos. Estamos comenzando una nueva edición de Sonidos del Bosque, un programa radial que apoya al sector forestal de nuestra región de Los Ríos. Una iniciativa del Instituto Forestal Infor, el Ministerio de Agricultura, la política silvoagropecuaria de la región de Los Ríos y el apoyo de PYMEMAD y Aprobosque. Hoy vamos a hablar sobre los factores que influyen en el uso de la madera a nivel constructivo, a nivel regional y nacional también. Vamos a conversar los elementos que influyen en esta baja o alta demanda en el uso de la madera para construir. Y tenemos para esto a dos invitados, un invitado y una invitada. En primer lugar, quiero presentar a Carla Paredes, ejecutiva de proyecto de Corfo Los Ríos, quien nos va a contar cuál es la visión y el apoyo que entrega el Estado a este sector. Carla, buenos días, bienvenida. Hola, buenos días, gracias por la invitación. Y Fernando Ale, empresario y presidente de PYMEMAD Los Ríos. Fernando, muy buenos días, gracias por acompañarnos. Muy buenos días, muchas gracias por la invitación. Muy bien, esperamos que este programa, que no se olviden, se repite los sábados a las 13 horas por Radio El Conquistador 95.7. Vamos a entregarles unos antecedentes de esta temática. Saben que, nuestro país es considerado una potencia maderera. Pero esto no se condice con el nivel o el porcentaje en construcción en este material, que estamos bastante lejos de países desarrollados. Como ejemplo, actualmente nuestro país está muy lejos, está con un 20% aproximadamente a nivel constructivo, y muy lejos de países europeos donde el nivel promedia el 80 y 90%. Que uno tiene la imagen de que en realidad es mucho mejor, aparece construir mucho más moderno, mucho más seguro construir en cemento, en acero, y nosotros como que este país baja para ese lado y los países desarrollados como van para otro, o sea, construyen en madera. Bueno, ese es el tema. ¿Por qué, si Chile es un país maderero, por qué construye tan poco en madera? Así que vamos a empezar a discutir y veamos qué estamos haciendo al respecto para un poco mejorar esa cifra. Fernando, quizás tú nos puedes contar, tú que eres empresario del sector, cuéntanos, ¿es tan así? ¿Es baja la cifra de construcción en madera en el país? Sí, efectivamente es baja las cifras que tenemos en nuestro país, lamentablemente, digamos, y tiene que ver con un tema de la industria constructiva que tiene Chile, digamos, y que está concentrada prácticamente en la zona central. En la zona central, digamos, están las grandes industrias, donde han publicitado muy bien sus productos, digamos, productos como el fierro y el cemento, digamos, en un país absolutamente con grandes problemas de terremotos, digamos, donde claramente la madera se comporta mucho mejor, de mejor forma, digamos, y lo hemos visto claramente en todo el país. Todas las construcciones que tienen que ver con madera no han tenido grandes problemas. Pero amén a eso, yo creo, digamos, que nosotros construimos solamente un 20% en madera. Tiene que ver con un tema de propaganda, de publicidad del producto. Tiene que ver un poco también con las constructoras que no acceden, digamos, a las condiciones extraordinarias que tiene la madera, no solamente en el tema físico-mecánico, sino que también en el tema, digamos, del abrigo que tiene la madera, digamos, y otras condiciones extraordinarias.
Más allá de eso, digamos, en otros países europeos que no tienen problemas físico-mecánicos, digamos, para el tema de terremotos, hacen, construyen edificios de hasta 70 pisos. 24 pisos hemos estado viendo, digamos, construcciones extraordinarias. Japón tiene un laboratorio donde a escala real han visto cómo los edificios en cemento, en fierro, digamos, se comportan muy mal en un evento de terremoto como los que hay en Japón y como los que hay en Chile. Cómo se comporta el material de la madera efectivamente es extraordinario. Perfecto. Cuando usted habla del nivel de las constructoras, por ejemplo, para ellos construir en cemento, en acero, ¿es más barato actualmente en Chile que construir en madera o no va por ahí el tema? Yo sí, efectivamente no es que sea más barato, digamos. Yo creo que tiene que ver con la gran industria que hay en Chile, digamos, del cemento y el fierro. Nosotros somos pequeños empresarios de la madera, industriales de la madera, que no tenemos la fuerza que tiene efectivamente la industria y que son de grandes conglomerados. Y de ahí se empieza a ver cómo la Cámara Chilena de la Construcción, por ejemplo, también evita un poco el tema de la madera, digamos, o el uso de la madera, con nuevas tecnologías. Hoy día tenemos tecnologías extraordinarias, digamos, que prácticamente no tiene problema, digamos, con el clima. Ni en el norte ni en el sur, de tal manera que tenemos un producto muy noble, de muy buena calidad y de mucha durabilidad. Al parecer la madera está como, no sé si podríamos llamarlo en un mercado más pequeño, más boutique, o sea, por encargo. Si uno ve que las personas que tienen mayor ingreso hacen sus casas, sus construcciones de madera. Y bueno, se hacen a pedido principalmente. La industria está preparada para pegarse un salto de poder proveer a constructoras en vez también de personas individuales, que eso es más fácil, pero estamos con la capacidad de proveer todo el material para hacer políticas tanto a nivel privado como pública. Hablamos con el director regional del Servio hace un par de semanas. ¿Podríamos proveer al Servio, por ejemplo, de toda la madera necesaria para construir viviendas sociales, por ejemplo? Sin duda alguna, yo creo que está absolutamente probado, digamos, y cuando hay eventos grandes en Chile, digamos, de desastre, que tenemos mucho y que hemos tenido este último tiempo, demandan prácticamente viviendas sociales, viviendas, digamos, de emergencia en madera. La industria tiene un gran potencial. La industria está preparada, digamos, para tener, digamos, pedidos de gran escala. De hecho, nosotros somos los grandes, me refiero a Chile, proveedores de madera del mundo, sin duda alguna. Nosotros estamos preparados, digamos, y es por eso que nosotros defendemos mucho el decreto ley 701, que tiene que ver con la reforestación de los bosques en Chile, que además tiene un tema, digamos, ecológico bueno, que tiene que ver con los suelos de nuestro país, digamos, que ayuda a la desertificación del suelo, y creo que y eso hay que defenderlo. Bueno, y respecto a lo que usted menciona, que la falta de difusión, un poco de las ventajas de construir en madera, hay una debilidad en ese terreno, pero tengo entendido que ya están trabajando, se están enfocando en una mayor difusión, en dar a conocer las ventajas de construir en madera. En ese aspecto, ¿nos puede contar qué están haciendo específicamente ustedes como gremio? Sí, nosotros hemos traído algunos expertos en construcción de madera, arquitectos, digamos, que han hecho grandes avances en el tema de la constructibilidad en madera, las condiciones que tiene la madera como para poder seguir con esta gran industria, y que no es contaminante. O sea, yo quiero decirlo claramente, los otros productos que se construyen contaminan al medio ambiente. Me refiero claramente al cemento y además el fierro. Ok.
Bueno, y me imagino que el Estado también apoya esta línea. Tenemos entendido, Carla Paredes, ejecutiva de Corfo Los Ríos, que el Estado vio que la madera es un sector estratégico para el país y que por eso están trabajando en una línea de trabajo, valga la redundancia, para apoyar este mayor uso de la madera a nivel regional, macro regional y nacional. Cuéntanos un poco de una mesa mesorregional que está trabajando en este sentido. Mira, el año 2014, Corfo, en conjunto con los privados, ¿verdad?, impulsamos el definir sectores estratégicos en los cuales trabajar a nivel nacional. Entre estos sectores está turismo, agroalimento y esta construcción sustentable. A su vez se definieron sectores priorizados a nivel regional y a nivel macro regional. Entonces, ligado un poco a este sector que te mencionaba de construcción sustentable, está el programa Mesorregional de Industria Secundaria de la Madera, en donde definió cada una de las regiones cuáles eran sus vocaciones productivas. Algunos programas se trabajaron a nivel regional y otros programas a nivel mesorregional. Ahí nació este programa mesorregional, en donde también participa PYMEMAT, Maule, Biobío, Araucanía y Los Ríos. Dijeron, nosotros tenemos algo en común, nosotros tenemos que trabajar el tema de la madera y principalmente la articulación se da para potenciar el uso de la madera. Entonces, este programa estratégico, como te mencionaba, nació el año pasado, en una primera instancia definiendo las brechas y oportunidades del sector. Se trabajó, se contrató a una consultora, ya hace poco salió el primer informe de eso, y a raíz de esta definición de brechas y oportunidades, en donde se va a crear una hoja de ruta y se va a trabajar en cómo ir mejorando o viendo esas brechas que fueron definidas en esta primera etapa. Estos con recursos, en primera instancia con recursos Corfo, donde esperamos que esta articulación público-privada se mantenga, se siga trabajando en los clústeres y este programa mesorregional, como te mencionaba, esta articulación en donde hay privados de las 4 regiones representando a las instituciones que en algunos casos tienen alcance nacional y en otros casos, como por ejemplo Aprobosque, que también participa del programa. O sea, participan gremios, empresas, instituciones públicas. ¿De investigación también? Está el INFOR también, por ejemplo. Entonces, el trabajo que se ha venido haciendo desde el año pasado hasta ahora es crear una visión compartida del sector, una misión hacia dónde va el grupo y metas a alcanzar. Por ejemplo, entre las metas más importantes está aumentar en un 30% las exportaciones de las pymes de productos de remanufactura de madera, y la otra meta es aumentar en un 30% el porcentaje de viviendas que se construyen en madera en Chile. Y para ello, para lograr esas metas, es donde se ha definido esta hoja de ruta, donde cada una de estas brechas se va a ir solucionando con, en algunos casos, aportes públicos que también van a estar dados por Corfo con algunos de sus programas o algunas otras instituciones con las cuales se vayan apalancando recursos. Perdón, sí, Fernando, no sé si quiere... No, yo solo quiero decir, digamos, que yo estoy muy entusiasmado, digamos, con el tema de la política que hoy día tiene Corfo, digamos, el Ministerio de Agricultura también. Con respecto al tema de la madera. ¿El Estado está comprometido, crees tú, con el sector? Sí, sin duda, digamos, ha estado muy comprometido. Mira, Valdivia y Chile en general, digamos, eminentemente forestal, yo creo, digamos, de que es una industria súper potente. O sea, a ver, yo quiero dejar en claro una cosa. Valdivia creció y se creó en base a la madera, a la industria de la madera. Una industria de la madera, pequeña que sea, tiene empleo sobre 30, 40 trabajadores. O sea, es súper potente. Y es por eso. Mira, yo creo que Corfo, digamos, creó Chile. Corfo es una gran institución. Corfo, la gran industria, hoy día, la creó Corfo en Chile. Mira, si tú Llanza, todo el tema energético en Chile fue efectivamente Corfo, y Corfo tiene un tremendo trabajo que hacer, digamos, con la industria de la madera. Yo creo que por ahí va el tema. Yo creo que podemos hacer una gran industria acá, que lamentablemente, digamos, se nos fue maciza, se quebró algunas industrias. Queremos echar ese punto, o sea, somos una región que se creó gracias a la madera, la imagen que proyectamos, aparte de nuestros bosques, que somos una región eminentemente forestal.
pero se lo están yendo la empresa, hay poco uso de la madera, entonces el discurso es disonante en ese sentido. Pero creo que abordemos esos temas en el siguiente bloque, ¿les parece? Perfecto. Y veamos las razones. Nosotros lo vamos a invitar a una pausa musical y volvemos con nuestros invitados Fernando Ales, presidente de PYMEMAT, y Carla Paredes, ejecutiva de Corfo Los Ríos. Los esperamos. Sugar sweet, don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. 'Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar. Yes, please, come and put it down on me. I'm right here. Estamos en Sonidos del Bosque, en Mañana de Noticias del Conquistador FM de Valdivia. Una presentación del Ministerio de Agricultura, el Instituto Forestal y la Política Silvoagropecuaria del Gobierno Regional de Los Ríos, con la participación de Aprobosque y PYMEMAT. Síguenos y opina en Twitter en @sonidobosque. Bueno, quedamos en el bloque anterior hablando con Fernando Ales sobre esta imagen regional que tiene Los Ríos de ser una región eminentemente forestal.
Pero usted nos mencionaba que algunas empresas están cerrando, entonces, y usted también nos contaba que muchas empresas aquí dan empleo, hay mucho empleo ligado a la industria Sí, de la claro, madera y sí. forestal. Entonces, unas empresas cierran y da mucho empleo. Es disonante el análisis. Sí. Cuéntenos un poco primero en PymeMat. ¿A cuántos socios reúne PymeMat? PymeMat reúne más o menos, digamos, alrededor de 35 empresas medianas y pequeñas industriales de la madera. ¿Sí? Esas pequeñas y medianas en el sentido de exportaciones, ¿cómo las clasifican cuando hablan de pequeña y mediana? Pequeña y mediana se se refiere, digamos, a la cantidad de empleados que tiene, de trabajadores que tienen los aserraderos, la cantidad de metros cúbicos que pueden procesar, ¿sí? ¿Y solamente son empresas aserraderas también, o hay Son- otro tipo de otros? Mira, normalmente son, la mayoría son aserraderos, pero también otros que tienen elaboración de maderas, digamos, y que ya son un poco productos más finos, ¿no? Okay. Seco, digamos, y los elaboran, como productos para la mueblería, digamos, la industria potente que hay también de las puertas que se venden a nivel nacional y se exporta bastante, digamos. También son socios de PymeMat. PymeMat más o menos son 35 socios, industrias que son socios, y más o menos que tiene directo, yo me atrevería a decir alrededor de 2.500, 2.600 trabajadores. Indirectamente tiene otro resto, estamos hablando de una industria de 5.000 trabajadores, y que son, uno dice trabajadores, no, si en realidad son 5.000 familias, ¿no? Por supuesto. Y a esto habría que sumarle entonces también el empleo que crean las grandes empresas. Claro, yo no lo sumo, digamos, porque en realidad Pero un nuestra poco para tener la asociación visión del gremial impacto de este sector. es la industria más potente. O sea, no hay otra industria más grande en la región que no sea el tema forestal y maderero. No hay. O sea, de eso vivimos, claramente, digamos. Y es por eso que Corfo, la misma universidad, digamos, preocupada, digamos, de esta industria que ha pasado, que es difícil tener una industria, digamos, como esta. No es fácil, estamos con los vaivenes, digamos, de la economía nacional, de la economía internacional, y es por eso, digamos, que hay que permanentemente buscar nuevos nichos de mercado, nuevos productos. Sí, Nosotros estamos innovando, cada industrial de la madera está innovando permanentemente, digamos, para poder vender mejor y con mejor valor agregado de la madera y los productos que tenemos. perfecto. Bueno, Carla, también cuéntanos un poco, nos estás contando en detalle el trabajo que hace esta mesa regional de la industria secundaria de la madera. Cuéntanos un poco en detalle en qué están, cuáles son los planes, cuáles son los plazos que tiene esta mesa y Ok. después de que se acabe esta mesa, ¿qué sigue? Mira, el año 2014 comenzó a armarse la mesa, comenzamos a convocar a distintos actores de las regiones que quisieran trabajar en conjunto en los públicos, la academia y privados para conformar la mesa, que hoy cuenta con alrededor de 21 consejeros, tiene un presidente, tiene recién contratado un gerente del programa, que es el que se encarga de la articulación, de trabajar las propuestas de proyectos que llegan, presentárselas al comité, qué sé yo. Y entre estos integrantes de la mesa está, como dije hace un rato, está Corma, PymeMat, Infor, de acá de la región representa a Probosque y Antonio Minte del ProNitens, del PIT Nitens. Entonces, cada un mes se junta este consejo, sesionan, ven qué los proyectos que se están presentando, cómo se va a ir avanzando. Estas últimas 2 sesiones se trabajó en el informe que entregó la primera etapa, que fue la de definición de brechas y oportunidades, en base a la cual se va a trabajar esta hoja de ruta que sigue en los próximos meses y que ya debiéramos tener el próximo año, el primer trimestre, los resultados y cómo vamos a ir avanzando. Yo te pregunté en la pausa musical si ya tenías algunos datos que nos pueda dar ese informe, pero tú dices que está en revisión todavía no se puede hacer público. Sí, está en revisión, pero mira, lo principal es que
el sector en sí estaba hambriento de esto hace mucho rato que querían articularse, que querían juntarse, que querían ver. Cuando les dijimos vamos a hacer primero un diagnóstico de brecha, fue como nosotros estamos llenos de diagnóstico, tenemos un montón de diagnósticos, fue lo primero que nos dijeron. Y Hay acuerdo dijimos, ya respecto a los desafíos y la... Lo que pasa es que en la industria nuestra, digamos, tú tienes, digamos, un elenco de profesionales, digamos, que son, que tienen con posgrado en extranjero, magísteres, doctorados, digamos, y realmente han estado permanentemente haciendo diagnósticos y un trabajo asociativo, digamos, espectacular, independiente del trabajo que hacen, digamos, el día a día, digamos, en cada industria que tienen, digamos. Entonces, efectivamente, es mucho los diagnósticos que tenemos. Necesitamos otra cosa. Claro. Nosotros necesitamos avanzar en nuestra industria. ¿Y cómo Exacto. responde eso, Corfo? Bueno, en base a eso, primero que todo decir igual y aclarar que nosotros no definimos los ejes estratégicos en los cuales se iba a trabajar. Nosotros invitamos a juntarse, a conversar. Principalmente Eduardo Vitrán, el vicepresidente de la Corfo, desde el inicio siempre habló mucho del tema de la construcción de capital social, de que nos juntemos, de que conversemos, que nos miremos las caras y veamos qué es y hacia dónde queremos ir. Y en base a eso es que cada una de las regiones definió lo que quería trabajar. Por lo tanto, nosotros lo que esperamos es que luego de haber articulado esta mesa, haber puesto en funcionamiento la mesa y dado que cada una de las regiones definió lo que quiere trabajar, es que esta mesa siga. Luego ya sí los recursos de la Corfo, sino que sea una instancia única en cada una de las regiones o mesorregional, dependiendo del programa al cual estemos conversando, en donde puedan seguir trabajando y en base a esta hoja de ruta que fue diseñada ahora, que lo que te dice la hoja de ruta principalmente es hacia dónde o cómo tienen que trabajar para ir superando aquellas brechas que fueron detectadas en la primera fase. Todo pensando siempre en esta visión que definió el programa en su conjunto. Bueno, ¿y qué plazos tienen? ¿Cuándo termina esta mesa? La próxima, mira, la mesa no debería terminar nunca su trabajo, si es lo que nosotros promovemos, pero ¿hay un informe final? Pero hay un informe, bueno, ya hubo un informe, un primer informe, como te comentaba, del informe de las brechas. En base a eso ahora se está definiendo la hoja de ruta, que es cómo vamos a superar esas brechas, y esa hoja de ruta debiera estar lista el primer trimestre del próximo. Pero lo ideal es que no pare, que yo creo que digamos que tenemos que tener una asociatividad con Corfo, con el Estado, digamos, y permanente en el tiempo. Así lo hacen todos los países desarrollados, así lo hace Finlandia, así lo hace otros países, digamos, con gran desarrollo de productos y de maquinaria espectacular. Eso es lo que queremos para Chile. Eso es lo que queremos para la región. Ok. Un poco ya se nos va el tiempo ya para que alcancemos a hablar un par de temitas pequeños que es necesario mencionar. Pero si hacemos una evaluación y un resumen de esto, hay dos tipos de desafíos. Un desafío quizá interno de las empresas locales, que tiene que ver con una mayor industrialización, de mejorar sus procesos, trabajar más el producto con mayor valor agregado. Y por otro lado la difusión, o sea, la valoración de la madera como un elemento y muy importante para la construcción en este país, de distintas cosas. ¿Cómo se podría abordar eso? En los distintos trabajos que hemos participado en las sesiones, por lo general todos los consejeros, una de las primeras cosas que dicen, necesitamos difundir las bondades de la madera. Necesitamos llegar al consumidor y decirle en realidad la madera no solamente es para construir casas de emergencia, sino que también para construir tu casa como la primera casa que tienes. La mayoría tiene como la casa así pensando en que algún día sería una casa de madera en el campo o en la playa y sería. Pero para eso necesitamos avanzar en un montón de cosas, en normativa, en certificaciones, que son temas con los cuales pretendemos abordar en este programa también. Bueno, y sobre todo, digamos, el Estado tiene que claramente, digamos, difundir las bondades de la madera, digamos, y también lo importante que es y darle un beneficio al que va a construir en madera, que son productos, digamos, del bosque nuestro. Mira, yo muy corto, digamos, y siempre lo voy a decir, digamos, y es que tiene que ver con lo que pasó hace muchos años atrás con el tema del salitre. Hoy día vimos en las noticias cómo bajó el cobre. Nosotros estamos viviendo del cobre un porcentaje importante. El 80% de los ingresos que tiene Chile son del cobre. ¿Qué pasó con el salitre años atrás? Mira, el producto del salitre
de que se terminó el negocio del salitre y se puede terminar el tema del cobre también, esa gente del norte de Chile se fue a Santiago. Hoy día con un problema, digamos, tremendo que tiene. ¿Y esa gente dónde se instaló? En La Pintana, fíjate. Esa gente viene del norte de Chile. Se puede acabar el cobre. Se puede buscar... El problema es trabajar con commodity, no darle un valor agregado o no hacer un... Pero así es, sin duda alguna. Yo creo que y el futuro es lo verde, nuestros bosques. Manejarlo, trabajarlo, industrializarlo. Okay. Se nos acabó el tiempo. Quiero mencionar 2 temitas que los tengo aquí anotados, Fernando. Tienen que ver con una gira de 120 empresarios que van a hacer. 120 empresarios. No, perdón. 10 empresarios. 10 empresarios. Sí. Vamos de viaje, digamos. Estaba invitando, bueno. Sí. Son 10 empresarios que van a Sí. México, Panamá, el próximo 20 de noviembre. Sí. Cuéntenos un poco cuál es brevemente, porque ya estamos en la hora. Sí, ¿Qué consiste ese viaje? Claro, nosotros vamos a una exposición, digamos, a encontrarnos con pares en México y Panamá, en una misión comercial, para relacionarnos con ellos, digamos, y ver las posibilidades de negocio en México y en Panamá. Para nosotros es importante, digamos, esos mercados, pequeños mercados, digamos, que queremos hacer negocios con ellos, digamos. ¿Ah? Ok. Y quizás esto que va en la línea con el tema de difusión del uso de la madera, tengo entendido que ustedes están pensando en implementar una feria de la madera. Por un lado pensaban hacerlo en forma individual con los distintos empresarios y otras instituciones ligadas al sector, pero también escuché que podían unirse al Expo Láctea y hacer como un John Bay Today para difundir ambas actividades. Nosotros en realidad, digamos, tenemos un deber que es el deber ciudadano, digamos, y que queremos que Valdivia sea se constituya, digamos, en una gran feria, digamos, a nivel nacional, como lo que se hace en Concepción con Expo Corma. Lo queremos hacer acá, queremos invitar, digamos, a los productores también de diferentes, de otros productos, digamos, con los lecheros, digamos, hemos estado en conversaciones para ver si lo podemos hacer 2016-2017. Okay. Hacer un gran evento, digamos, acá en Valdivia y que incluida la industria de la madera. Perfecto. Sí. Bueno, Fernando Vales, presidente de PYMEMAT, queremos agradecerle sus opiniones, su información y su asistencia en nuestro programa. Gracias a usted y a la Radio Conquistadores. Muchas gracias por habernos acogido. Y Carla Paredes, ejecutiva de Corfo Los Ríos, muchas gracias también, y vamos a estar atentos a los informes que arroje la mesa para que nos cuente cuáles fueron esos acuerdos y esa línea. Voy a venir a contar todos los resultados del informe, no te preocupes. Bueno, aquí lo esperamos. Nosotros nos despedimos, no se olvide, este programa se repite este sábado a las 13 horas por Radio Conquistador 95.7. Los esperamos la próxima semana con otro interesante tema, seguramente ligado al desarrollo de la industria forestal en nuestra región y en el país. Los esperamos. En Mañana de Noticias del Conquistador FM de Valdivia hemos presentado Sonidos del Bosque, espacio semanal de análisis, información y conversación sobre el desarrollo y avance del sector forestal en nuestra región de los ríos. Sonidos del Bosque fue una presentación del Ministerio de Agricultura, el Instituto Forestal y la Política Silvoagropecuaria del Gobierno Regional de los Ríos, con la participación de Aprobosque y PYMEMAT. Te invitamos a escucharnos el próximo miércoles a partir de las 10 horas. Síguenos y opina en Twitter en @sonidobosque.